nga pulong aldaw sakbay nga may matan iti panang palagit da para kalagitadan iti manatay nangumnumang pekas takat ado matan dagiti mapan gapot isagsagananda da iti unda sa 2021 no sa dinukot isumatan iti may nga rason no apay maragragsakan dagiti managlako iti sabsabong diti ruwar iti merkado publiko gapot ado dagiti umay agatang may panday pailang dagiti sabsabong nga tagilakwanda siputa iti kalman pailang nang rugi daytoy panagturong dagiti tattao nga may agatang bayat nga do dagiti nagkapo iti sabasabaling nga ili kapon tikas takot may dalang agatang sa Jaya Merkado Publiko iti syudad iti San Fernando kaputado dagiti anay nga supplier iti sabsabong dito ya lokalidad tayo impakamumat iti may nga managlako iti sabsabong ni Olivia Balbin Gakayan residente iti barangay Tangti syudad iti San Fernando La Union kinuna na nga makapatpadas da iti mayat nga panaglako iti tangagdama bayat nga di napalpalabas nga lawas ket makapatpadas da iti panagkapsot kang ron iti tagalakwanda nga sabsabong intay manggarot amo na mano dagiti presyo iti sabsabong iti tangagdama no damat lang kaditi nagbaliwan na iti tangagdama ita sorted nga sabsabong adan iti basket nakat mahala tayo iti 100 pesos pakaramanan mo iti spray arrangement nga valor iti 280 pesos iti presyo iti antorium kang ron iti sabasabaling nga maris iti presyo iti puraw nga antorium kat mabalintay nga mahala iti 650 pesos bayat iti maris nga nabaga kat mabalintay makaala iti 300 pesos saging gana 350 pesos iti pink antorium kat mabalintay makaala iti 300 pesos saging gana 350 pesos iti orange antorium kat mabalintay matlang mamaala iti 300 aging gana 350 pesos iti presyo mat iti rados kat mabalintay maala iti 300 aging gana 350 pesos per dozen iti roses kat mabalintay maala iti 30 pesos per pidaso kinapakaramanan mo iti krisantimo agbalor iti 400 pesos aging gana 450 pesos iti magenta Malaysian nga drakkel kat agbalor iti 250 aging gana 300 pesos bayat nga dagiti magenta Malaysian nga babasit kat agbalor mo iti 200 aging gana 250 pesos pakabilangan mo dagiti round booking nga 600 pesos iti simple arrangement bouquet kat agbalor mo iti 250 pesos iti first layer standing corona agbalor iti 1,300 pesos iti second layer standing corona kat agbalor mo iti 1,800 pesos bayat nga naglaon dagiti iti pure nga rado sa bombocheri iti one-sided combination krisantimo kina rados kat agbabalor lang iti 500 pesos iti presyo mat iti kandila nga magatang itatakang ronan mo tendis per candle nga agbalor iti 5 pesos per pidaso iti vigil candle kat agbalor mo iti 15 pesos per pidaso iti 3 days candle with glass kat agbalor mo iti 120 pesos dunggan tayo man iti panagsarita ni Olivia Balbin Gakayan kas may nga flower vendor dito Merkado Publiko. So, ibig sabihin ma'am, ado tiya gumatangan, katno pa nga ado tiya gumatang ma'am? Kalman sir, 20, October 20. So, niya maglarti karit na tayo ma'am, ka ado mo't nga tiya gumatgatang ma'am, tisap-sabong tata? Medyo naragsakan ko kalimot sir, kasi pagka adamutan paglakad na katlay, di napalpalabas nga aldaw. Di napalpalabas nga aldaw ma'am? Hindi napalpalabas bang aldaw kung makapatpadas kayo iti ko ma'am, iti panagrigat or iti panagrigat iti panaglakot tayo ma'am? Well sir, di tayo mo nga aldaw nga iti gumatang kasi. So, dito nga ma'am, dito nga panaka gumay iti undas mo't ma'am, nga isang saganaan tayo tata ma'am. Mabalim pa yung kadi siguro nga ma'am, nga manayunan kayo pa iti consumer, nga umaya gumatang dito, kang ruang nagdi sa baling nga lugar ma'am, nga pagturturongan da nga umay da gumatang dito ma'am. Well sir, at damot ti dayo nga umay sa baling nga hindi, sinigawan ti pagkapangan da nga flowers shop nga sir, so nga may dadumayo dito sa San Fernando. Kung naman ma'am, maudi ka sa lusudan ma'am, kang randa kiti at pingtungod ka, nagbiboy iti bumburadyo nun yun, kaya kasama di kaya dabalak na nga gumatang iti sabong ma'am, anya min garot tiya kayat yung maibaga or makuna kadakwada ma'am? Kayat ko lang nga maibaga sir, mabalindan nga may gumatang dito yung flower shop, pangdalaw da, bigay pinatay da, gana 28 sir. Bombo Rodolph Madera para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 sa La Union, Joe Bombo!